Eesti ettevõtjate, energeetika ja tuumaspetsialistide loodud ettevõtte Fermi Energia arendab võimalusi uue põlvkonna väikereaktori kasutuselevõtuks Eestis, et tagada süsinikheitmeta ja taskukohane ilmast sõltumatu elektri tootmine. Tuumaenergia kasutuselevõtt ja uue põlvkonna väikereaktori rajamine eeldab põhjalikke uuringuid. Oleme koos maailma parimate tuumaenergia tundjatega uurinud väikereaktorite arendusi, nende sobivust Eestisse, tuumajaama majanduslikke mõjusid, kütusetsükli vajadusi, jäätmelahendusi, ohutusparameetreid, litsentseerimispõhimõtteid ja veel paljut, mis tuumaenergia juurde kuulub. Ka riik kaalub võimalusi ja teeb ettevalmistusi. Keskkonnaministri ettepanekul moodustatud Vabariigi Valitsuse tuumaenergia töörühma ülesandeks on esitada valitsusele järeldused ja ettepanekud tuumaenergia kasutusele võtmise võimaluste ja tingimuste osas. Otsuse, kas põhimõtteliselt võiks see energiavorm olla tulevikus Eestis kasutusel, teeb Riigikogu. Valmisolekut teadmispõhise otsuse tegemiseks hindab eelnevalt ka Rahvusvaheline Aatomienergia Agentuur. Pärast põhimõttelise otsuse langetamist tuleb riigil luua tuumaenergia regulaator ehk järelevalveasutus, mis tagab, et jaama operaator juhib tuumajaama ohutult ja nõuete kohaselt. Regulaator jälgib ka, et näiteks reaktori käivitamine ja kütuse vahetus toimuks kõiki ohutusnõudeid järgides. Kõikidele jaama eluea vältel tehtavatele konstruktsioonimuudatustele, millel võib olla mõju ohutusele, tuleb taotleda tuumaregulaatori luba. Regulaator peab olema ohutust tagavate otsuste langetamisel sõltumatu. Väikereaktoriga jaama puhul oleks regulaatorisse vaja hinnanguliselt 30–50 inimest. Samal ajal tuleb leida ka jaamale sobilik asukoht. Seda tehakse riikliku eriplaneeringu protsessi käigus. Tuumajaama võimaliku asukoha valikul tuleb hinnata kõiki faktoreid tervikuna, et oleks võimalik tagada nii jaama ohutus kui ka minimaalne mõju ümbritsevale, sealhulgas nii inimestele kui looduskeskkonnale. Tuumajaama ei ole mõistlik ehitada üleujutusohtlikele aladele, pankrannikule, suurte linnade külje alla, looduskaitsealale, suurtest ülekandeliinidest või jahutusveest väga kaugele ega ka kohta, kus geoloogia seda ei soosi. Fermi Energia on tellinud asukoha valiku eelanalüüsi, mille kohaselt on jaamale sobilikke asukohti enim Lääne- ja Ida-Virumaal, nii rannikul kui soodsate asjaolude puhul ka merest eemal. Samuti tuleb Fermi Energial valida välja sobivaim tehnoloogia. Erinevaid väikereaktorite arendusi on maailmas kümneid, kuid realistlikuima ja Eestile sobivaima väljasõelumine nõuab palju teadmisi ja arendusprotsessi käekäiguga kursis olemist. Paralleelselt muude ettevalmistustöödega tuleb luua ka tuumaenergia kasutamist reguleeriv seadusandlus. Eesti ei pea alustama päris nullist, kuna sama või sarnast tehnoloogiat kasutavatelt riikidelt on võimalik üle võtta seal toimivaid nõudeid ning lisaks on ka Eesti ise tuumaenergia seaduse peaaegu täielikult välja töötanud 10 aastat tagasi. Kindlasti vajaks see eelnõu aga uuendamist väikereaktorite parameetritest lähtuvalt. Kui kõik eeltööd ja planeeringud on valmis või lõpusirgel ning märkimisväärseid takistusi projektiga edasiminekuks pole, saab taotleda jaamale ehitusluba. Enne ehitusloa väljastamist veendub Rahvusvaheline Aatomienergia Agentuur, et kõik ohutust ja ehitusprotsessi puudutavad detailid, samuti kohalikud mõjud ja muud asukohapõhised küsimused on saanud lahenduse. Pärast ehitusloa saamist on võimalik teha lõplik investeerimisotsus ning asuda ehitama. Kuna tegu on väikereaktoriga, on ka ehitusaeg lühem, materjali kulub vähem ning toetutakse eelmiste samatüübiliste reaktorite ehituskogemusele, on ehitusaeg eeldatavalt vaid 2–3 aastat. Enne kui jaam saab alustada tööd, peab regulaator andma kasutusloa. Selle saamise tingimuseks on väga põhjalike kontrollide edukas läbimine, mis kinnitab, et jaam on käitamiseks ohutu. Kogu jaama eluea jooksul toimub kõikide sõlmede regulaarne kontroll ja testimine. Vajadusel vahetatakse vananenud detailid välja ning tehakse mitmesuguseid parandus- ja kaasajastustöid. Iga tuumajaama rajamise plaani juurde kuulub jäätmete eest hoolitsemine ja lõpuks ka jaama enda eluea lõpp, millele järgneb dekomisjoneerimine, lammutus ja platsi tagasi nii-öelda greenfieldiks muutmine, mille järel ei ole maa kasutusele enam mingeid piiranguid. Tuumajaamade projekteeritav eluiga on tavaliselt 60 aastat, mida on võimalik pikendada. Mitmete jaamade litsentsid on pikendatud 80 aastani.
Tulevikus pole välistatud, et tuumajaam töötab kas või 100 aastat, tootes kliimasõbralikku, säästlikku ja alati kättesaadavat elektrit kogu Eestile.